Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar immigration or torfóttu Malaysiar mazé Pakistani ókkole Pakistan dóilla banai félaiye dé Malaysia decóre, yáni Malai zubanor mazé eçé nam diyé dé mini Pakistan hoiyóre, yáto Little Pakistan hoiyóre nam diyé wa. Yíanor mazé zaiyóre operation solaiyóre cót cót manúic ókkol dóijje dé endilla kessú hóbor. Yar baade endilla oinno zagar kessú endilla operation solaiye dé inor babote hóbor asé. Toi bái, ende beci sual goré dé, dahá za há sab daily hoiyóre aiccó, fúnte mone hoó de ítara fúnibo, hoite mone hoó de ítara no fúnibo, hono osubida nai. Lekin añára to zana foribo, en hoi beci bái ende sual goré, etolla buli ore hóbor in bana zadde. Etolla nizottú mone no hoó ham horos loi ore beci zamela de hísabe. Hair, aijja tarik óilde 27 tarik September 2025, aijja din óilde conibar. Toi foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor zanai de asé, yián óilde Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye dé endilla hóbor. Toi Malaysiar Kuala Lumpur or mazé endilla hodún hodún en zaga asé, ze zagar mazé baár decót maincór adda de adda. Lekin se se khususan zendilla niki onorá dekí táibo, kessú se zagar mazé Malaysiar mazé Rohingya ókkolor somaj asé, endilla kessú zagar mazé Bangladeshi ókkolor somaj asé, yáni Kuala Lumpur or mazé kessú zaga asé, ziínore mini Dhaka en hoó, yar age operation soler Kuala Lumpur or rajdhanir mazé. Endilla Malaysiar mazé hodún zagar mazé Pakistani ókkolor somaj boni roiyé dé asé. Buzí faijjó niya, mani beci beci Pakistani ókkolor area. Hair, eçé hóbor mazé leké dé hóbor yián Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye. Endilla Malaysiar Kuala Lumpur or mazé hodún zaga, ze zagar mazé Pakistani ókkolor adda boni roiyé. Te endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre añára kessú operation ókkol solaiyí, en hoiyóre eçé hóbor mazé lekí dé dahá zar. Te onorá fotor mazé dekó diya, ibá óilde Malaysiar Kuala Lumpur or immigration or boro, zibá niki Pengarah immigration Kuala Lumpur, tar nam óilde Wan Muhammad Sofi Wan Muhammad Yusuf hoiyóre nam. Te tañr torfóttu hoó de, hoó de endilla hoó de añára hoó de kessú zaga, ziínor mazé niki Pakistani ókkolor adda boinné dé zagar mazé operation solaibolla giyé dé asé, iín address óilde zibá niki Jalan Sultan Azlan Shah hoiyóre asé dé asé yíanot, yar baade Shokit hoiyóre ziyán niki asé dé asé yíanot, hoó de beci bodda gorí ore hoó de gota hailiya hoó de añára ibá operation solaiyí, ze zagar mazé hoó de beca beci baár decór manúic, khususan hoó de Pakistani ókkolor adda boni roiyé. Te ar zaga iínor mazé ítara hoó de mani ki ki ham ókkol goré hoó de hoilé bodda bodda restaurant ókkol banaiyé, mani hánar duan, rutir duan Pakistani ókkolor area, buijjó né? Yar baade catering cit ókkol, yar baade aró dhoilla bodhoilla mani ítara duandara bica kina ókkol goré, ar kessú hoó de, hoó de ham goré, mani ruti bana, dhoilla bodhoilla aza faza wani yan area. Te añára eçé operation solaibolla giyé dé eçé hoó de tin lori hasa hasa hoó de manúic ókkol hoó de operation solaiyóre bair goijjí añára, zibá Dewan Bandaraya Kuala Lumpur asé, ítara loi añára immigration police dhoilla bodhoilla loiyóre miyai zuaiyóre giyí, baade híta gair kanuni manúic ókkol ítarare dóijji dé dóijji, ítarar hoó de beca beci duandarar sai saman ókkolore hoó de añára endilla mani kobza gorí felaiyé, mani hári loi felaiyé, gair kanuni de tolla buli. Ar ítara ziín operation solai dé asé, iínor mazé 45 cán hasa hasa duandar ókkolor mazé ítara sek goijjé, ziín restaurant, hánar duan, catering cit, baade hotel, dhoilla bodhoilla, buijjó né? Ar ítara zibá operation solai dé asé, goni goni ore 700 mitar hasa hasa zagar mazé ítara operation solaiyé, ziínor mazé niki 400 hasa hasa baár decór maincóre ítara sek goijjé. Ar operation zibá asé dé asé, ibá raitor 9ttu dóra ítara cúru goijjé, en hoiyóre lekké wa. Te yar baade ar ítara ziín niki operation solai dé asé, iínor mazé Pakistani baade oinno oinno decótte kessú manúic total 190 sówa baár decór maincóre ítara gireftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekí dé asé. Te eçé ziín niki hamor duanor malik ó asé, ar kessú ham goródde ó asé. Te eçé ziín manúic dóijje dé asé, iínor mazé Indonesia asé, Pakistani asé, Bangladeshi asé, India asé, Jordan, Nepal, Filipina, baade Sri Lanka dec ókkol iínor asé. Buijjó niya? Te yar baade aró eçé lamba gorí ore ítara dhoilla bodhoilla gorí ore lekí dé asé bái inol. Te iín añí dura lamba gorí ore hoibolla buli ore no sair. Te hér, ziín niki eçé manúic ókkol asé dé asé, ítara gair kanuni ham horos gorí dé eçé táki dé yíanolla buli ore dóijje dé area, buijjó né? Te yar baade endilla Malaysiar ziyán niki negeri Terengganu hoó dé asé, Terengganur immigration or torfóttu kessú hóbor nelaiyé dé dahá zar. Ziyán niki Hulu Terengganu hoó dé asé, Hulu Terengganur mazé de ar Maranor mazé ítara kessú yíantu operation solaiyé buli hoór. Ar ítara ziín niki operation solaibolla giyé dé asé, iín daira Maranor mazé de Hulu Terengganur mazé binna 6:30ttu dóra dóri aijja 4 baze foijjonto endilla immigration or hoggúa officer ókkol miliyóre endilla fañssán hañsá hañsí duandara yáto gór duar banaité maincé zaga ókkol, Endilla mazé zaiyóre ítara operation solaiyé, ziyanor mazé niki 40 hañsé hañsé baár decótta maincóre ítara sek gorí baade 12 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé hoiyé, ziyanor boc óilde 19 bosórottú dóri 53 bosóror dormiyanor mazé. Te ziín manúic dóijje de asé, iín Myanmaror asé, Bangladecor asé, ar kessú Indonesiar asé, en hoiyóre eçé hóbor leikké. Ar ítara ziín niki manúic dóijje de asé, iín hon hon location ókkolottú dóijje en hoddé hoilé, foila cúruttu ziyán niki Kampung Tok Fakir hoiyóre asé de asé Marangot, yíanottú fañs zon dóijje de asé. Yar baade endilla arekkán ziyán niki Kampung Jambu Bongkok hoiyóre asé de asé Marangot, yíanottú ekzon dóijje de asé. Mani iín gór-duaror mazé, mani gór-duar bane duwa, endilla mazé ham gorédde endilla manúic ókkol, buijjó né? Toi yar baade endilla ziyán niki Kampung Ja hoiyóre asé de asé, yían mani Aijilor mazé eriya, yíanottú kessú dóijje de asé. Yar baade endilla ar kessú ziyán niki Kampung Sungai Mali hoiyóre asé de asé, yíanottú, yar baade Aijilottú fañs zon asé, arekkán zagattú. Endilla sira sira goríyóre hoó zagar mazé hoó dake, iín bekkúnore ítara dóijje de en hoiyóre leikké, ziyanor mazé añárar kessú Rohingya ókkol asé. Toi ar ítara mani dóronor wojá óilde onora hoi faro, document nai, document sára táker, ham horos gorér, endilla iín loiyóre dóijje de eriya. Ar ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki Depok Immigration Aijil hoiyóre asé de asé, yíanor mazé logiyé goi, muúmikká Malaysiar immigrationor kanun mutabek ítarar uore karwai gorá zaibo en hoiyóre eçé hóbor leikké de asé. Ar bái enole lamba gorí leikké de asé, añí onorare bari bari gorí buzái dilam. Toi bout bái inde sual gorí aiyé, comment e dahá za. Háwa safa ziyar Malaysiar immigrationor dóra farar update hoó en fusár gorédde dahá za. Hér añí nize yó time nelaiyóre onorare banai di. Toi iín hoónor wojá óilde onorattú buzá foribó hámica. Buijjó né? Úñciyar óiyore tákon. Buijjó né? Hon tarattú foribó de hoi faro.